Hi, Tatay. I love you. Say, Tatay, hello, hello, Tatay. I miss you so much, Tatay. Ako, Tatay. Sana, Tatay, mapanood mo tong video namin ni Nanay. Miss ka na po namin. Anising lagi. Si Tatay, nagtatrabaho sa malayo para sa kanyang bukasan ni Anis. Tatay, miss na po kita. Si Tatay, bakit Tatay? Bakit balitin ba? Bakit balitin? Si Tatay, hello Tatay. Hello. Miss ka na po namin. Tatay na Tatay. Tatay na si Tatay. Sabi na Tatay, regalo si Tatay. Nakalimutan. Pasak muna si Tatay, kausapin muna. Huwag muna yan. Tuno. Tuno. Yun si baby, oh. Gutom na ikaw? You hungry na? Ha? You are hungry na, baby? Ha? Bye-bye, Tatay. Bye-bye, Tatay. Always pray po. And